Orèng andi' dhunnya nèka bân andi' èlmo nèka, rata-rata rajâ mosona. Mara mon ta' parcajâ sampèyan. Empèyan, orèng andi' dhunnya nèka berarti orèng sè èberri' nè'mat. Orèng sè andi' èlmo nèka berarti orèng sè èberri' nè'mat. Rata-rata orèng sè èberri' nè'mat mahsudun, èkaènto èkadengki bân orèng. Ta' osa congo' ka tellor, jâ'. Ghulâ sè pangalaman nèka, pangalaman-pangalaman apidato-pidato, polana ghulâ marè abhânta ka rèng sè nya'-bânnya'na orèng. Mator, "Oh, ampon, Kèyaè." Sè dâjâ rèya. Ka rèng soghi sè nèka kèya, "Ta' onèng, Kèyaè, jhân lancar rejekkè, jhân èkamoso bân tan-tarètan." Tolès bhâi ghulâ, bâdâ iyâ nè. Sapanèka jhughân sè berjuang è madrasah, lembaga pendidikan, pesantren. "Ta' onèng, Kèyaè. Jhân bânnya' santrè, jhân bâlânnya, jhân èkamoso bân orèng, Kèyaè." Oh, berarti padâ duwâ'. Dhâddhi jhân orèng jhân èlmona jhân santa' di-budi mah keramat, jhân èkamoso. Orèng andi' dhunnya, pas orèng pas lebur kabbhi, mosona jhân bânnya' dâteng. Dhâddhi mon rajâ jeddhingnga, rajâ bucarrèna. Kan pas èberri', èberri' napa? Èberri' warning, perhatian. Apa katanya? Embiyan mon tekka hajat, usaha'aghi jhâ' patè dhâng-peddhâng ka orèng. Mon peddhâng, langsung dâteng mosona, Pak. "Fa iyyakun fi aslihim syarafun yufakhiruna bihi." Sènga' embiyan mon andi' bhuju' bhâi ghun èko-ako malolo. Kènga'è, fattinu wal ma', padâ èkaghâbây dâri aèng mannè. Padâ èkaghâbây dâri aèng mannè, padâ èkaghâbây dâri cellot, adâ' sè èkaghâbây dâri susu Bear Brand. Iyâ. Èdingngaghi. Dhâddhi sami kabbhi nèka cellot. Musleh? Embiyan? Padâ cellot, ta? Musleh? Cellot, embiyan? Padâ cellot, ta? Kaulâ bân embiyan padâ cellot. Wahai para cellot. Lah, sampèyan ma' ngoca', "Kadhi ponapa ka'dissa' bâdâ perkumpulan-perkumpulan?" Monggo, kèng ghâruwa kèng niat nyambhung sakeluargaan, bukan untuk dibangga-banggakan. Jelas? Apa èngghi? Ghulâ todus ko-ngakon. Pajhât ghulâ jhât bânnè keturunan kiai bhender, mah. Sapa sè èako engko' jhâ' ta' kèra bâdâ rèng ngako? Ghulâ ponakan embiyan, ponakan dâri kamma? Ghi dâri Nabbhi Adam. Tèngghâl pon torè. Enga' embiyan mangkèn nèka, Pak, alako kabhâghusân. Bapa' bân ibu sè bâdâ è dâlem kobhur bhunga, ghu. Ustadz Abdul Karim ghânto. Ka'dinto para rabu, bângaseppona ka attas bhunga. Karna mangkèn sampè' bisa pol-makompol kadhi ka'dinto. Dhâddhi sarana al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Musleh nèka mangkèn apidato nga' nèka, mandhâr ètarèma'a. Eppa' bân embu' ghulâ dâlem kobhur ghuru bhunga, wa' Musleh la apidato polè, ya' la ngèrèm polè ka engko', ya' la ngèrèm polè. Ya masa' pas èkèrèm nè rekening, Ka'? Jhâ' ghulâ makè ngangghuy SMS banking la ta' kèra dâpa'. Jhâ' ghuru ta' andi' rekening embu' ghulâ mangkèn. Bâdâ è kobhurân. Bapa' ghulâ padâ ta' andi' rekening bâdâ è kobhurân. Bân ghulâ ta' tao tan alamat jhâ' kamma mangkèn. Mon ka astana onèng ghulâ. Kèng mon ghun alamat kamma ta' onèng, jhâ' rèng odi'na beliau kan odi' neng alam barzakh, bânnè odi' neng kobhur. Hayatin barzakhiyah. Betul? Pokokna la betul ghâllu. Kan mon orèng maca talqin neng kobhurân, "Hadza awwalu manzilin min manazilil akhirah." Ini loh, tempat pertama dari tempat akhirat. Arèya sè èkoca' barzakh. Dhâddhi barzakh ka'dinto ta' èpangghi jhâ' bâdâ è kamma. Mon kobhurân jelas ghâruwa sè bâdâ pattokna. Kèng mon barzakh ta' èpangghi. Èngghi kan? Dhâddhi mangkèn èkèrèm, sret. Tokang pos bâdâ, pon, sret, èkèrèm polè. Bhunga polè. Amin. Apa sampai, Kiai, kalau tidak dikhususkan kepada kedua orang tua, tidak usah dikhususkan? Sampai. Sampai. Intifa'ul walid bi ibadatil maulud. Bahwa orang tua pasti ngala' manfaat dari ibadahna ana'. Sawa'un Wahaba tsawabahu. Sama saja diberikan pahalanya, dikhususkan, amla atau tidak. Dâpa', dâpa'. Dâpa' nganèka sampèyan. Wuh, lesso kèng jâ-kajâ. Dâpa' polè. Alhamdulillah.